Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita. Ket naggapo iti pagayam tayo anang pailinged itinagan Arona at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo iti sakit tinakam ko iti boyfriend ko. Inkedeng ko ti makisina, nga uray ay ayatek unay. Gapo tanamati ak iti tao amang padpadakas. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ti pagayam tayo anirona. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O anya, agin enjoy ka kadimat laang, Rona? Ay, kasla kayat kun ti agawid. Matitilang aklaang dito'y nagpig sa ti music. Ay na, saan ka man akiljoy? Enjoyan kit di ti bagbagin. Basta, saan kuntun maulit ti umay dito'y. Pinagbigyan kayo langan niya. Okay, ngam padasan pa'y ati makisala. Oh, ada umasidag diti alalaki. Si katikit kitaan na. Si kalakit diti kayat na nga isala. Ay na, mabainak. Si kalaang nun. Anya ka kadi. Saan mo apabainan? Tama nga makaungan. Oh, aday na. Miss, mabalin ka ding agsalat ha? Huh? Ala, mapankakit din. Sige man lang. Anya ka din tinagan mo, Miss Rona. Siyakmat ni Flora. Kanayon ka dito eh? Saan? Kinapod mo na. Itaaklaan nga umay dito eh. No kasta, sabi mo nga tipagkitakan ka. Makayat ka man naman makita. Saan kuntun maulit ti umay dito eh. Pinilit daklaan dagiti gagayong ko. Mabalin ka din nga lahat ti number mo? Mabalin man. Agtrab-trabaho ka din? When? Sa din, mabalin ka din agpasya? Mabalin mat siguro no adda ipalabam. Laundry shop ti pagtrab-trabaho? Wen, kadwak iti trabaho dagiti kakadwak ita. Sige, pumayag ka man agpalabahan. Ay, nagwapo nga taji nang isalakan ka. Nakiamamukan ka? Wen, Anya nga tinagan na. Floro ka no. Inala na ka di ti cellphone number mo. Wen, kandi namag na ti address dito eh. Umayto ka no agpalaba. Ay na, kamaudyanan na. Mapadasa mo ti maada ni ti boyfriend. Anya boyfriend nga bagbagam. Apay, di mo kayat. Saan pa'y laang anagaram? Boyfriend adagosan. Oy, nung agaram kan ka, kayat mo? Ay, tsaka mo. Saan ko pa'y mat nga am-am mo? Am-amwak pa'y mat anasaya at Anak ko, kumusta ti trabaho? Ayos laang mat nanang. Alanga road, mapangkaksukatan, taagid asara ko. Sige nanang, sumrakak pa'y iti kwarto. Ay, makabanog matag malmalam agtrab-trabaho. Ni Floro mati umawawag. Hello? Hi, Rona. Kumusta kan? Okay lang, Mat. Aping imawag ka. Kailiw ka ngamin. Itian niya aga po ang mailiw ka kanya. Diyan ka mo. Basta mailiwakan ka. Anya teraraminan. Awan, kasangsangpot ko anaga po iti trabaho. Umayak no bigat iti trabaho. Taday pala ba? No kasta, nagurnong ka iti lalabaam? Wala, tapno makita ka manan. Kinunam at mabalin ko ti umay iti trabaho na day pala ba? O sige, wanan. Urayan ka inton bigat. Kailiw na kadimat. Apay ko makakailiw ka. Agdamdamagak lang. Malakit din, kaya't kung taginan na. Urayan ka laang ijay shop inton bigat. Bye. Nanang,
Kasano ang mailasin no napudno ti may saan lalaki kan ka? Ha? Ay, adda ka din agar-aram kan ka. Awan, nanang, agdamdamag aklaang. Ay, no para kanyak, anak ko. Napudno ti lalaki, no kasar ti umuna nga idjaya na kan ka. No, nakasagana amang ikasarkan ka, kasyay. No agar-aram pay laang nanang, kasanong amalasin anapudno. Ay, saan mo amalasin no saan mo asungbatan nga umuna, anak ko. Ket no, mabayag mo na makadwa. Di tanton amalasin mo ti pudpudno nga ugali na. Kasta ka di nanang? Word, anak ko. Iso asi ka, lalaingam ti agpili. Saan mo abasta ited ti importante abanagken ka, anak ko? Narigatan. Uwan, nanang. Talaga apinay paisom ti umay agpalaba, ha? Gapota kaya't ka man na makita. Napimpintas kagayam, no nalawag. Makita ti husto ang kinapintas mo. Oray si kamat. Nagugwapo ka iti lawag. Isa na sa isayaat, no saan kan amapmapan iti kakasjay a lugar. Sa anak matkit di ka na yun ang mapan ijay. Apay asaan mo akayat ang mapanak ijay? Una, tamakadadaal na ang iti salon at ti kanayon a panagin inom iti arak. No ngay sikat ti kadwak ang mapan ijay bar. Kayat mo? Saan ka di akinunak, adjakon kayat ti mapan ijay. Okay, saan ka apilitan? Anyaga nga oras ti out mo? 6 o'clock. Mabalin nga awisan ka? Sa dino? Agpasyar. Kalpasan na, manganta. Saan ang mabalin? Agur-uray ni nanang kanyak. Sa anak-anak kapagpakada. Madanagan day dyan no maladawak nga agawid. Ano kasta, umayak nga ron iji balaya. Anya nga'y taramidam ije balay. Ipakada ka ni nanang mo, nga arman ka. Anya? Di mo kayat? Damagak pa'y kininanang ano kayat na. Apay, ubing ka aya, masapol nga ipakadam. Awan mo ti mading aramidak. Kaya't ko lang ama mo ni nanang mo. Sige man laangan. Ngam saan kang agbaybayag Pumanaw kamot lang ang adagos. Una, no iso ti kayat mo. Imbag man, ta nakapasyar ka dito'y nano mo, apagtaengan may, barok. Gapota kayat kay mamam mo, nana. Kaya't ko nga ipakada, ti panagaram ko iti anak yo. Ay kat nasaya at ta ipakadam nga umuna kanyak. Awan mat parikot nga uray agaram ka iti anak ko. Basta napunno ka lakit de iti dayta atari gagay mo. Una na, jak tulok ko ti anak yo. Ala, adakan ka dayta, kat ti anak ko ti mangedang. Diyak kayat tagdardarasudos, Floro. Kayat kapay ama-am mo ahusto. Awan problema iti dayta Rona. No kayat mo, dito ilatan balayo ti kanayon a pagpasyarak. Sige, adakan ka dayta. Anya ti makunayo kini Floro, nanang? Ay, nasingpot mat, anak ko. Saan naktunga ta alukwan? Ay, saan tayo ang maibagha, anak ko? Apay, adda ka di pa naggustom ka ni Floro? Diyak ilibak, nanang. Ngam kayat ko pa'y ama-am mo ahusto. Ala, adakan ka dayta, anak. Ang kas iti ibagbagakan ka. Awan ti agayat asaan amasaktan. Dayta kumaakanayon ti tandaanam. Nagwapo talaga ni Floro niya. At ako mamot agaram kanyak akas kuana. Ay, isong bata kadagos. Sika talaga. Iswasong bata mo ni Floro. Saan mo naparigatan? Tama nga no makasapol iti sa baling armon na. No kasjay ti aramiden na. Di kayat asawan, asaan anapod no kanya. Anya pala ang tibirukam ngay.
Kat ijay pa yan balayo ti pangar-araman na kan ka. Saan nga taan na sa paunay mat no sungbata ko na dagos? Sus, okay lang ang data. Sige, bayam ta panunutek ana imbang. Nanang, kayat kon asungbatan ni Floro. Ay, adakan ka dayta, anak ko. Kas makitakmat ka ni Floro, kat desidido ka ni ka. Inton sumaron no asumarong kar dito'y balay, sungbata ko nanang. Makaammo ka, anak. Ada ka mutan iti husto nga edad. Iso asaan ka aparitan ang maki-boyfriend. Agyaman nak, nanang. Para kan ka. Apay dito asabong. Awan, nalabsak laytay. Kahit napanunot ko, asagutan ka. Thank you, ha. Welcome. Ita, siyak mo tiyad da irigalo na kin ka. Ah? Anya nga eh? Aklo na kunti panagayat mo, Floro. Agpaiso? Saan ka mamati? Mamatya ka. Oh, thank you, Rona. Tainaklon mo matlang. Ti ayat ko. Oo. Di nakarakupan. Ang mga numakita na taninanang. Gagangay na. Ta sinong batan nakaruden. Si kagayam ti girlfriend ni Floro ita. Ha? Sino ka? Siyak ni Maya, ti ex-girlfriend ni Floro. Asaan na amalipatan? Anya ka din tibagbagam. Tapno ibagakkan ka. Nasaysaya at laangan no sinaam ni Floro. Ha? Taapay man. Kaya't mo amaamuan no apay? Pues, basaam dagiti chat na kanyak. Oh, atoy, basaam. Ha? Facebook account nga agpaiso ni Floro daytoy. Basaam ti chat na kanyak. Ay ayatan ka unay. Sika pailaang ti ay ayatak aging gaita. Di kan tupulos malipatan. Iso apang nga asim agsublikan kanyak. Nakasagana ak amang pakawan ken ka. O anya, sinaam ka din ni Floro? Ngamin, plano kon ti agsublikan ko na. Anya, pangasim, pumanaw kan, kat saan kan ngagpakpakita kanya. Okay. Pumanaw akon. Kat sinaamat ngatan ni Floro. Ay, manluloko gayam da dya, Floro. Panakiputas na ka? Nagsakit, Joel. Kasladyak maklon. Saan nakmatgayam nga ay ayatan ni Floro. Inaramat nakla. Anya ko maita. Saan lang nga iso ti lalaki? Ay na, isinamun da dya amang gagamit. Saan mo asangitan? Ish. Ngam ay ayatan ko na ni Floro. Apay ang naramid na kanyak tikas dyan. Apay ang naamamok pailaang napasaktan nakmatlagayam. Ay na, makitak laday jay. Sipat-sipat. Bay andak la kuman amakisaukan ko na gayam. Hi, lab. Umayak man na nagpalaba. Idisum dita. Payakas ta ka matan. Nabanlog ka ka di? Ada rikrik na. Agbreak na. Anya? Iti anya aga po. Saan kan akayat? Apay, ada ka di basol ko. Adda ka di ang mom abasol mo. Isungarod nga agdamdamagak. Tawan ti amok. Diyak amuno ka sa nga ibagakan ka. Ngam nagsakit tinakam ko kan ka. Apay nga inaram nakpailaang.
No adamat gayam sa balingay ayatam. Anya ka din tayo tangay pagbagam. Di kan agin didiam mo. Lawlawagam ko ma. Jak mauawatan ti ibagbagam. Awan ti sa baling ay ayatek. No di si kalaeng. Ulbod! Imay ni Maya dito eh. Kat impabasa na dagiti chat mo kan ko ana. Inusar na klaang Floro. Apay ana aramid mo kanyak ti kastoy. Ha? Unay kamatin ron ha. Kunaklakid din nun niya ti basol ko. Apay ngagkatawa ka, ha? Apay, nakitam ti petsa no kaano dagijay at chat ko kan kuana? Ha? Saan? Oh, mitlagay. Nabayagan dayjay at chat ko. Ni Maya ti damo nga ayat ko. Nainlabakan ko na. Nga uray namin ano alino ko na. Agpakpakaasya nga agsublikan niya. Gaputa jak malipatan. Ang gamita. Pulos nga awanan ti panagayat ko iti dayjay babae. Iso itan ti mangkamkamat kanyak. Ngam saan kon nga ay ayatan. Sikaitan ti ay ayatek. Agpaiso ka di day itang ibagbag. Di ka kumamamatpati ti ibagbaga dayjay babae. Sikat ti ay ayatek. Di na kumamot pagduadwaan. Makisina ka la adagusen. Adi mo pa'y amo ti agpaiso. Pasensya ka lakuman. Ngam nasaktan aklaunay iti dayjay ngayong pabasa na. Ala, Boston, di ka nagsangit. Tasaan mo't apod no diyang pabasa na. Nabayagan tayo diyay apanawen. Kunaklakit din no mapukaw ko itibiyag ko ni Floro, Mr. Lonely. May maglakit din, tadimngagak pa'y iti palawag na. To'y pagayam mo, Rona. Agyamanak pagayam arona iti daytoy apakasaritaam. Ket timakunak, santay abasta mamatpatilatan iti ibagbaga ti daduma at tao. Masapul amaamuan tayo matiside ti padpadaksen na. Tapno maibalanse tayo ti amin. Ket may kan tayo iti nasayaat a solusyon. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritan nga impatulod ni pagayam arona. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.